Jæja, þeir eru fallin út úr meistaradeildinni. Hvernig var það sjokk? Það var svekkjandi en þetta var gott lið svona að mæta þannig að og bara, þú veist, bara frábær reynsla að fá að spila þarna í 16 úrslitum, þannig að það var bara geggjað sko en leiðilegt að svekkjandi að tapa og kannski svekkjandi að hafa tapa svona með stóru mun heima sko, þannig að það hefur verið meiri möguleiki úti en þetta fór svona. Þið sýndu betri leika út í vellinum? Já, ég myndi segja það, við vorum bara nokkuð sáttir með okkur sko en já, og það bara en þetta gott lið og kannski meiri kannski maður breytti hér að liði heldur en okkar en þetta var bara flott hjá okkur sko. Nú ertu ungur leikmaður, upprennandi eins og þeir segja og hérna það eru samt nokkrir yngri heldur en þú þannig að þetta er aldrei á byrjandareit hérna. Já, einmitt, þetta er bara frábært sko, frábært að koma svona þvist virkilega unga gæjar inn og þvist maður ekkert lengur yngstu sko en að þetta er bara geggjað og gaman að sjá þessu ungu stráka að vera komin inn og vonandi bara ná að vera að standa sig hérna. Nú ber saman þinn þjálfari hjá Kristjánsstað og Gumma Gumm. Hver eru helsti munur? Leginn þeir eru búin að vera stutt hjá Gumma. Já, reyndar sko, þetta er bara önnur að engi sko, hana, en eins og er þá kannski, kannski, veit ekki hvað að segja sko. Kannski úskeri betur Gummi kannski, hann er einhvern veginn bara búin að vinna mikið og hérna, og eins og núna vill að spila svona aggressíva vörn og en okkur vill ekki. Þannig að það væri eitthvað eitt fyrir mig að fá að spila svona framlengja vörn eins og Gummi vill spila eða svona aggressívari vörn. Og hérna það er kannski svona helsti munurinn á þeim eins og er sko eða eins og ég upplifa það vill hann spila með aggressívari heldur en finn þeller úti. Hvernig þetta er svakalegir andstæðingar Noregur, Danmörk, Frakkland. Já. Úff. Þetta er það sko, þetta er ekkert ekki smá peð sko, þannig að þetta verður bara virkilega gaman að fá að spila móti svona bara bestu liðum í heimi eða sko, eða bara í heimi bara, þannig að þetta verður bara erfitt verkefni en gaman að sjá líka bara og sjá hvort það virkar og bara við veist, við viljum að láta virka allt sem við erum að gera núna, þannig að þetta verður bara mjög gaman.